Ӏабдул-Мажид, хьо хьай хьашт ца хинна ма вий, тӀаккха иштта цига хьашт ца хиннача наха оал-кх, са Мадинатера нах цхьа тамашийна, цхьа иштта, цхьа Ӏимерза ба-кх уж, цхьа юхь йийлен ба-кх уж, аьнна хӀанз. Цхьа геттара чӀоагӀа цхьацца Маккара, цхьа Мадинатера бахархой бий, цхьа иштта къоастам ба йоах цу хӀаман тӀа. Сенна дувзаденна хет хьона, гӀаза дий из, хьайна бӀаргадайна дий хьона, Мажид? Мадинате ваха вола саг ва, Мадинате, Мадинат дукха кӀаьдагӀа, Мадинат дукха цхьа дега паргӀатагӀа, дега хьамсара хилар из масса болча наха гучадаьнна да. Масса болча наха зе а зийна, масса болча наха тешал даь хӀама да из Мадинат цхьа атта хилар, цхьа дега хьамсара хилар, из Дала пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, денна долаш дола совгӀат да. Цу Мадинат ахӀлошта Дала даь долаш дола дика да, хӀана аьлча, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дин дӀакхайкаде аьттув боацаш, берригаш Ӏарбий цунна духьал а баьнна, берригаш Ӏарбаша моастагӀал цунца лаьцача хана, из пайхамар тӀаийца, Даьла салам хилда цунна, шоайга дар цунна дӀа а денна, цул совгӀа цунна тӀом беш, из ве аьнна тӀабаьхка моастагӀашта цунна хьалха шоай дегӀамаш доадайташ, шоай дегӀамаш шоай синошка кхоачаш а деш, цига Даьла дин хьалдоаккхаш дакъа лаьца болаш бола, Даьла дина гӀо даь болаш бола ансарашта Дала даь долаш дола дика да из, пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Мадинате хьавенача хана, юххьанца ший асхьабашца хьавенача хана, цу Мадинате ухант, лихорадка яхаш лазар хиннад цига, арахьара тӀавена вола саг атта воахалуш хиннавац. Дукха асхьабаш метталийгаб, Абу Бакр Сиддикъ, Даьла раьза хилва, Билал ибн Рабахь аль-Хьабаши, дукха асхьабаш метталийга, да ераш-м са хиларга болабе хьо аьнна хеташ, наха царех дог диллал иззал чӀоагӀа, цу Мадинатера ха оттам, Мадинате фу чӀоагӀа хала даьнна хиннад цунна. Цига Ӏаишата, Даьла раьза хилва, Ӏаишата кхыбола асхьабаш пайхамара тӀа а баха: «Я РасулаллахӀ, иштта чӀоагӀа халача хьале ба-кх асхьабаш», аьнна, цига пайхамара дуӀа даьд, Даьла салам хилда цунна: «اللهم حبب إلينا المدينة كما حببت إلينا مكة وأشد منها». ХӀай везан Даьла, Макке Ӏайха тхона дукха езарах тарра, цу Маккел чӀоагӀагӀа дукха езаш я Мадинат, дукха езалийталахь тхона, «وبارك لنا في مدنا وفي صاعنا», укх Мадинате тха муддагахь, тха соӀагахь тхона беркат делахь, аьнна дуӀа даьд цо. Цул тӀехьагӀа Дала цун дуӀайна жоп а денна, цу хана денз царна бусалба наха дукха езаш, хьамсара йолаш, цул совгӀа малейкаш лораеш, тӀехьарча заманга Даджала тӀехьа цу Мадинате чувала аьттув хургбоацаш, цу хана денз царна из Мадинат лораеш хьайоагӀаш я. Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, Мадинат ахӀлошта тӀехьа кхерам тесса волаш вола саг Дала хи чу Ӏаш тесса долаш дола тух лоалаш санна лоалаваьнна дӀавохкаргва из, аьнна, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, тесса кхерам ба из, бусалба наьха тарихагахь, тхьовра денз хьадоагӀаш дола тарихагахь зийна цу Мадинате кхерам ийца, тӀом ийца тӀаваха волаш вола саг Дала дукха ха яьлча вохавеш хьагуш яьнна дукха моттигаш я тарихагахь.